Kırık, akrilik parçayı onarmak için ilk adım temizliğe başlamaktır. Yüzeyleri yağ ve tozdan arındırmalısınız. İkinci adımda parçayı sabitleyin. Parçayı hareket etmeyecek şekilde sabitlemek önemlidir. Üçüncü adımda yapıştırıcıyı uygulayacağız. İnce uçlu bir şırıngayla çözücü yapıştırıcıyı çatlağa akıtın. Yapıştırıcı akriliği eritip kaynaştırdığı için yüzeylerde hafif ıslanma görünür. Dördüncü adımda bekleme süresi var. 1-2 dakika boyunca parçayı hiç oynatmayın. Onarım tamamlandıktan sonra son kontrol yapmalısınız. Parça artık yeniden kullanıma hazır.